Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratul kiram dumateng para ulamaul amilin, dumateng sesepuh bini sepuh, para bapak kiai lan para ibunya ingkang tansah kita hormati, dumateng para jamaah salat subuh rahimakumullah. Semoga kita panjataken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Keranten berkah hidayahipun Gusti Allah, kita saged matempal wonten menika majelis thalabul ilmi kanthi keadaan sehat ma'assalamah. Lan mugi-mugi perkembangan kita wonten enjing punika estu-estu dibarengi hidayahipun Gusti Allah sehingga kita keparingan ilmu ingkang manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Salatullah wa salamuh al-maqrunani bi ta'zim. Mugi-mugi senantiasa terlimpah dumateng beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi. Fa insyaallah kita termasuk umat ingkang angsa syafaatipun benjing wonten dinten kiamat. Amin amin ya rabbal alamin. Para jamaah ingkang minulya, alhamdulillah wonten enjing senajana hawane sangat dingin niki, kita saged memenuhi kewajiban kita thalabul ilmi krana dawuh Kanjeng Nabi, thalabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Pados ngilmu niku wajib mulai dari ayunan sampai liang lahat. Lek riyen tasik teng ayunan tasik bayi, lek pados ngilmu nggih saking ibune sing maring ilmu, belajari ngomong, belajari maem lan sak pinunggalane. Terus menginjak rada ageng gedhe golek ilmu nggih liwat sekolah mulai dari TK ngantos sak piturute. Mungkin pados ilmu teng bangku sekolah niku terbatas ngantos usia 30. Mungkin lek pun usia 30 lebih mboten mungkin badhe sekolah malih. Lek pun usia sepuh kados kula panjenengan iki nggih pados ilmu nggih ngaten iki mendatangi majelis-majelis taklim, pengaosan-pengaosan lan sak pinunggalane. Lah ilalahdi sampai pada liang lahat, wong lek pun dimasukne teng kuburan pokoke dereng dipendem niku tasih kewajiban golek ilmu. Carane pripun nek golek ilmu? Wong lek pun dilebokne teng kuburan tapi dereng dipendem, bar dipendem nika wong tasih butuh ilmu. Ilmune nika ditalkin. Alhamdulillah kita tiang Ahlussunnah wal Jamaah khususipun tiang NU napa dawuh Kanjeng Nabi minal mahdi ilal lahdi niku sedaya dilakoni mulai dari ayunan sampai liang lahat. Sampai liang lahat nika kita tiyang NU pokoke bar dipendem bedereng langsung ditalkin. Talkin niku nggih termasuk thalabul ilmi golek ilmu. Karena napa ditalkin niku diwarai mengke lek ditangkleti malaikat jawabe ngeten. Nggih ditangkleti malaikat jawabe ngeten. Pramila lek enten sing keluargane meninggal sakwise ditalkin Pak Mudin ngoten nika pihak keluargane sampun wangsul riyin ditunggoni riyin ditalkin ulang napa dengan tujuan saged membantu ahli kubur niki wau sewaktu-waktu ditangleti malaikat. Kan nika dawuhe malaikat niku dugine pokoke tiyang layat ngalih pirang jangkah ngoten malaikat kan dugi. Lah niku pihak keluargane pun ngalih riyin diwarai ditalkin piyambak nggih sak saged-sagede mboten saged basa Arab nggih basa Jawa mboten napa-napa ditalkin piyambak. Pak, Bu, sampean sakniki pun teng alam kubur mengke lek enten makhluke enten malaikat ingkang nggeni jenengan pun usah ndredeg mboten usah wedi niku sami-sami makhluke Gusti Allah. Mengke lek ditangkleti sapa pangeranmu, sapa nabimu, sapa panutamu
nggih jawaban kanthi tegas, enggak usah ndredeg, nek jawaban nek pangeranmu Gusti Allah, nabimu Nabi Muhammad, panutamu Al-Qur'an, wong muslim kabeh sedulurmu, jenengan warai ngoten, insyaallah saged membantu ahli kubur dalam menjawab pertanyaan saking malaikat. Syukur-syukur bar ngoten diwacane Yasin kalih ditahlilni. Pun monggo kita lajengaken anggen kita maos kitab Sulamut Taufik saderengipun ala hadina as-solih wa nawal hadirun wa nasrafus solih wa ala musannif hadal kitab Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قال المؤلف رحمه الله تعالى موصوف بكل كمال منزه عن كل نقص laisa kamitsli syai'un wa huwas samiul basir. Mausufun utawi Gusti Allah iku den sifati bikulli kamalin kelawan saben-saben sifat kasempurnan, munazzahun tur kang den sucikake den bersihake angkuli naksin saking saben-saben sifat kurang. Laisa ora ana iku kamitslihi nyerupani ing Allah apa syai'un suwiji-wiji. Wa huwa utawi Gusti Allah iku as-sami'u zat kang midanget, al-basiru tur zat kang ningali. Allah niku disifati dengan setiap sifat yang sempurna. Artinya sifat yang sempurna niku sifat yang layak bagi Allah. Disucikan dari sifat yang kurang, artinya disucikan, dibersihkan dari sifat yang tidak layak bagi Allah. Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan Allah, baik dari satu segi maupun dari semua segi. Dan dia Allah adalah zat yang maha mendengar lagi maha melihat. Para jamaah, kita yang Ahlussunnah wal Jamaah niku adalah golongan yang moderat, artinya di tengah-tengah. Ajaran Ahlussunnah wal Jamaah niku baina tasbih wa baina ta'til. Di antara menyerupakan Allah dan menafikan sifatnya Allah. Kalau tasbih itu seperti orang Wahabi yang menyerupakan Allah dengan makhluk, seperti orang Nasrani yang menyerupakan Allah dengan makhluk. Kalau taktil menafikan sifatnya Allah, itu seperti orang Mu'tazilah. Kalau orang Mu'tazilah meyakini bahwa Allah tidak mempunyai sifat-sifat. Kalau kita orang Ahlussunnah Jamaah meyakini bahwa Allah mempunyai sifat, tapi sifatnya Allah tidak sama dengan sifatnya makhluk. Kalau lerian kita tasik alim itu diajarkan kan ngapalnya sifat wajib Gusti Allah, Allah wujud, kidam, bakok, sak piturute. Tapi lek pun sepuh ngeten iki niku pun mboten diapalne malih. Berusaha belajar dilakoni, maksudnya sifatnya Allah dilakoni. Sifat contoh sifat sama Gusti Allah moho midanget nggih dilakoni, arep nglakoni dosa, arep ngrasani wong, arep ngelokne wong niku nggih semerep Allah mempunyai sifat mendengar. Dimanapun pasti Allah mendengar apa yang kita bicarakan. Nah, niku salah satu contoh melakukan ngamali sifat wajib Gusti Allah. Kalau Gusti Allah mempunyai sifat Al-Basir, maha melihat. Kita ajeng lakoni dosa senajano ning tempat persepen nggak enak wong liyane, senajano teng jero ati, batin teng jero ati, niku Allah maha melihat. Dados kita lek ngerti lek Gusti Allah niku maha melihat, kita boten badhe nglakoni dosa dimanapun dan kapapun. Niku salah satu contoh cara mengamalkan sifat wajibipun Gusti Allah. Sifat Allah berbeda dengan sifat makhluk. Sifat Allah niku azaliyah, abadiyah, tidak berpermulaan dan tidak berpenghabisan dan tidak berubah-ubah. Sedangkan sifat makhluk sifatnya adalah hadisah, berpermulaan dan berubah-ubah. Sifatnya Gusti Allah niku azaliyah, abadiyah, tidak berubah sampai kapanpun. Dan juga tidak berpenghabisan, mboten enten lekasane, mboten enten pungkasane. Benten lek sifatipun makhluk hadisah, ada permulaan,
ada akhiran dan juga berubah-ubah. Satu contoh manusia pertama kali dilahirkan bayi terus dados kanak-kanak, terus dados remaja, dewasa, terus tua, akhirnya habis meninggal, ada ujungnya. Lek Gusti Allah mboten enten ujunge, lek makhluk wau ada permulaan dari bayi, terus berubah menjadi anak-anak, berubah menjadi dewasa, akhirnya meninggal dunia, habis meninggal dunia. Lek Gusti Allah tidak terbatas, mboten enten permulaane, mboten enten, tidak berubah-ubah dan juga tidak ada akhire. Niku sifatipun Gusti Allah. Seluruh dari sifatnya Gusti Allah adalah sifat yang sempurna. Artinya sempurna niku sifat yang layak bagi Allah. Sifat sempurna niku dibagi menjadi 3. Yang pertama, sifat sempurna yang layak bagi Allah dan juga layak bagi makhluk. Artinya nggih Allah mempunyai sifat sempurna niku, makhluk nggih gadah sifat sempurna ngoten niku. Tapi sifat sempurna makhluk dengan sifat sempurna Allah tidak sama. Satu contoh sifat yang juga dimiliki oleh makhluk adalah ilmu. Makhluk nggih gadah ilmu, tapi ilmune manusia niku terbatas. Datang nopo ingkang dipelajari niku mawon. Tapi ilmune Allah niku mboten terbatas. Sifat sama mendengar. Manusia mendengarnya nggih terbatas, enten alate telinga. Saumpama mboten diparingi telinga, mboten saged mendengar. Telingane ada gangguan sedikit mawon niku pendengarannya pun berkurang. Benten oleh Gusti Allah, sifat sama Gusti Allah niku tidak membutuhkan telinga atau piranti-piranti yang lainnya atau alat-alat yang lainnya. Tidak sama dengan makhluk. Lek makhluk kalau mau mendengar membutuhkan alat, kalau Gusti Allah tidak memerlukan alat seperti telinga dan sebagainya. Dan yang kedua, sifat sempurna yang hanya dimiliki oleh manusia, yaitu sifat cerdas. Sifat cerdas itu namun dimiliki oleh manusia. Dan yang ketiga, sifat sempurna yang hanya dimiliki oleh Allah, yaitu sifat al-jabbar, yang maha berkehendak. Kehendak Allah itu, kalau Allah sudah berkehendak, tidak ada sesuatu apapun yang dapat menghalangi kehendaknya Gusti Allah. Seluruh sifat makhluk adalah sifat yang tidak layak bagi Allah, sehingga Gusti Allah disucikan dari sifat-sifat makhluk tersebut. Imam At-Tahawi mengatakan, wa man wasafallaha bima'nan min ma'anil basyari faqad kafara. Wa man utawi sapane wong iku wasafa nifati sapa man Allah ing Gusti Allah bima'nan kelawan makna siji min ma'anil basyari saking pira-pira bimaknan kelawan sifat siji min ma'anil basyari saking pira-pira sifate makhluk faqat kafara mongko teman-teman kufur utawa kafir sapa man. Te sapa wae sing menyifati Allah dengan sifatnya makhluk. Suatu contoh nika enten dawuh Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Ayat Al-Qur'an niku Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa niku perlu ditakwil. Ar-Rahmanu zat kang bersifatan Rahman 'alal arsy istawa ing atase ngadeg ning dhuwur aras. Niku kalau kita orang Ahlussunnah wal Jamaah mboten pareng mengatakan la Allah ngadeg ning dhuwur aras. La Allah ngadeg ning dhuwur aras berarti Allah sama dengan makhluk. Sama seperti kita duduk seperti ini memerlukan tempat. Padahal Allah itu sifatnya tidak sama dengan makhluk, harus dibersihkan dari sifatnya makhluk. Wong kalau berkeyakinan Allah duduk di atas aras seperti keyakinannya orang Wahabi yang mengatakan Allah di atas langit, niku adalah akidah yang kufur, menyerupakan Allah dengan makhluk. Ayat Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa niku artinya ngalah di situ bukan ngalah duduk di atasnya, tetapi Allah yang menguasai aras, bukan duduk di atas aras. Para ulama mengatakan surat Asy-Syura ayat 11, laisa kamitsli syai'un wa huwas samiul basir, adalah ayat yang paling jelas dalam Al-Qur'an yang menegaskan tauhid at-tanzihnya Allah, pensucian Allah dari menyerupai makhluk.
Dari ayat tersebut, dari laisa kamitsli syai'un wa huwas samiul basir, dapat disimpulkan bahwasanya Allah itu bukanlah benda. Lah Allah benda seperti manusia ini seperti sebuah jisim. Niku Allah mesti membutuhkan tempat secukupnya untuk duduk, untuk berdiri dan sebagainya. Allah tidak disifati dengan sifat benda. Allah tidak berubah kados ingkang kados kula aturaken wau. Allah sifatnya tidak berubah sampai kapanpun sebelum zaman azali. Zaman azali artinya zaman di mana Allah belum menciptakan apapun, selain Allah belum ada. Niku Allah ya sifatnya sudah seperti itu. Sampai pada zaman azali, sampai pada Allah menciptakan sesuatu, sifatnya Allah juga tidak berubah, tetap seperti pada zaman azali, tidak berubah-ubah. Allah ada tanpa tempat dan arah. Allah niku ada tapi mboten bertempat di sesuatu tempat mboten mboten, dan juga tidak berada di arah nang arah etan utawa nang arah kulon, teng arah kidul utawa teng arah ler niku mboten. Pokoke wujudnya Allah niku Allah wujud ada, tapi adanya Allah tidak sama dengan makhluk. Tidak berlaku baginya zaman, artinya tidak berubah, tidak berpermulaan, tidak berpenghabisan, dan tidak ada di satu arah, mboten enten teng arah kulon, arah etan lan sak pinunggalane. Allah tidak berbentuk dan tidak berukuran, mboten enten ukurane Gusti Allah niku, ukurane gedine sepiro, rupane kados napa, dawane sepiro niku mboten enten. Beten kalau akidah wong Yahudi menyerupakan Allah niku gede, lungguh teng aras, gadah tangan, gadah sikil. Akidah wong Yahudi niku akidah yang salah. Akidah orang Wahabi niku sama dengan akidah orang Yahudi. Bahkan orang Wahabi niku mengatakan Allah niku duduk di aras, menyisakan satu tempat sedikit untuk Kanjeng Nabi untuk duduk di sana. Padahal itu akidah yang salah. Allah bersifat dengan sama mendengar yang tidak sama dengan sifat pendengarannya makhluk. Pendengarannya Allah azali dan abadi tanpa membutuhkan telinga dan alat lainnya. Mungkin menika ingkang saged kita aturaken, mugi-mugi saged nambahi akidah keyakinan kita dhateng Gusti Allah. Akhiripun saged nambahi keimanan ketakwaan kita dhateng Gusti Allah, sehingga sewanci-wanci kita dipundhut dening Gusti Allah keparingan husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, nyuwun ngapunten atas sedaya kesalahan dan kekhilafan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.